Chronicles bunhi na bungruk na chuti chuan Solomonan thu asoya lalpan thimcha mupa chuan ka omang atitaka nima sela ichen na tur in kumkhua a I om na tur chu kalau saksak ta che ani hi ti in tin lal chu le hoya Israel ho pung khom zong chumal asoma Israel ho pung khom zong chu anding thupa tin ani chuan lalpa Israel te pathian kapa Davida hena ama ka ngeya ai gupta ramata kami Israel te ka hruai chu ni atangin Israel ho namzinga khoi khwa ma hi ka ming omna tur in saknan kalathlang ngai lova kami Israel te chunga ho tu tur mi tu ma kalathlang ngai heklo amai ro chu ka ming omna turin Jerusalem hi kalo thlang ta a kami Israel te ho tu atan Davida hi kalo thlang ta ani tia lo soi tu ama kut nge yaron puitlin tu hi fakin omro se kapa Davida khan Israel te pathian lalpa mingtan insak aril rup thina nima sela lalpan kapa Davida hena ka mingtan insak iril rup thina hetiang rilru ilopu hi iti thra e nima sela nangzongin inchu isalowanga ifapa ithal bela chuak tura chuan ka mingtan inchu ala sajokang alo ti to a tin lalpan athu soi chu aron len ta a lalpa lo tiam to ang nge in kapa Davida mun chu kalo lu a Israel lal thut thlenga chuan kalo thu a Israel te pathian lalpa mingtan inchu kalo sata ani chuta chuan Israel tha te hna alo thlun lalpa thu thlun na bom chu kada ta ani ati a tin lalpa mai chambula Israel pung khom zong hua chuan adinga aban aphara Solomon chu dar do kan asei lam tonga azaw lam tonga asan lam tong thuma siam biak in kotlai taka ahuna chuan achuanga Israel pung khom ho zong ma chuan a thing thia van lam hoin aban aphara olalpa Israel te pathian leile vana nangma angreng pathian an omlo an thin lungzong zonga ikong zo tu ichia hlo te chunga chuan thuthlung hlenin ikhongai thina ichia hlo kapa Davida hna ithutiam chu I hlena ani voina hian ika ilo soi to chu ikutin ihlo tlintir ta a chuti chuan olalpa Israel te pathian ichia hlo kapa Davida hna ithla te chu I om anga om ve tura an om dana an fim khur phot chuan kamit mua Israel te lal thut thlenga thutur chu I hmai lovang tia ilo tiam ta kha hlenang che chuti chuan lalpa Israel te pathian ichia hlo Davida hna ithulo soi chu hlo tlintir nge yang che amai ro chu nang pathian chu leimi hring te zinga icheng tak meu don em ni le ngai te vanzau taka po ileng lo ania he ka in saka hian ivaleng lo na sale zual om em nima sela olalpa ka pathian ichia hlo ina au na chele atong trai na hingai thlak sakin ichia hlo tong trai na le dil na hiron ngai sakang che hemi mun lam hoya ichia hlo atong trai na chungai thla a chuta chuan ka ming chu omang iti na mun ngei in lama hian chhun le zana imit ilen ring thin theina turin tin ichia hlo le imi Israel te hian hemi mun lam hoya an tong trai hunin an dil na te lo ngai thlak sak thinang che ani ichen na mun vanan lo ngai thla tin lo ngai thla in ngai damang che mi tu po in a veng te chunga thil ti sualin checham tir hial lo tul sela hemi ina imai cham ma hian ron cham sela nangin vana tangin lo ngai thla chela misual chu asual mana thiam lo chantirin mi fel chu a fel mana thiam chantirin ichia hlo te rorel sakang che imi Israel te hian ichunga thil anti sual awanga
mel ma te laka an lo tloma i lam an lo hoilea i ming an trana hemi in a tong traya thil an ron dil che chuan nangin vana tangin lo ngai thlak sakla imi Israel te sual na chungai damla an ma ni le an pi le pu te ipe krama chuan hruai le ang che i chunga thil an ti suala wanga van alo pina ruate alo sur lova hemi hun lam hoya an tong traya i ming an trana an ma ni iti sheoma wanga an sual te an sim chuan nangin van an lo ngai thala an kal na tur kong tha ko muin ichia hlo te le imi Israel te sual na hingai damin imi te an ro chana tani pek i rama hian ruwa han sur tirang che kan rama hian tram te lo tlaka shri te lo lena ro na emo troi na emo khaw khuap emo pangang emo alo oma an mel ma ten an khuate an ron huala shri engpo natna engpo alo thlen chuan an hrive emo an lungai na emo hri apiangin he in lam hoya ban phara imi Israel te zinga tu po in tong trai na le dil na an ron thlen chu i om na vanan lo ngai thala ngai damla mitin an dan ang theu zelin hlotlin tirang che an thinlung i hre theu sia nangma chau hi mi hringfa te thinlung hretu ini sia kan pile pu te ipek rama an chung zonga ikong zo theina tura an tri na tur chein tin imi Israel te ni lo namdang mi i mingro pui takle ikut chak takle iban phar awanga ram la takata lo kala hemi in lam hoya an ron tong trai hunin nangin iom na vanan lo ngai thala namdang te po an ko dan che ang zelin an chunga tiang che hichuan imi Israel te ang bukin khovela nam tinin iming an hri anga an tri ang chia he in kasakhian iming apu ti an hredon nia imi ten an mel ma te chu itir na lamapia nga an bein ikhopui than le iming ta na in kalosak lam hoya inhe na an tong trai chuan nangin an tong trai na le an dil na chu vanan lo ngai thala an thua chuan puize lang che ichunga an lo suala tu ma sual lo an om si lo an chunga ithin ura mel makuta ipeka ram lataka emo nai deva emo sala an hruai emo po a sala an hruai na rama anin ngai tu chua anin chira kan lo sual ta a dik lo takle sual thak takin thil kan lo tita ani tia an tan na rama dil na an ron thlena sala hruai tu ten an hruaya an tan na rama an thinlung takle an riru tak taka ilam an lo hoya an pile pu te ram lam le i khopui than le i mingta na ka insak lam hoya i hne na an tong trai chuan an tong trai na le an dil na chunangin yom na vanan lo ngai thala an thua chuan puizel la i chunga lo sualta imi te chu ngai damang che o kapathian khongai takinimit lo mengla he huna tong trai na hian i beng lo chiang che o lalpa pathian yom na huna chuan chhoro nang le ichak na bom nen o lalpa pathian i pui thiam te chu chandam na in thuam la imi thiang hlim te chu that na in ti hlim ro o lalpa pathian i hriak thi a mel chu hoi kirtir su la i chia hlo davida thil thati te chu hrerengang che ati a